Dechreuais ddod yn ofalwr dros nos. Roedd newydd gyrraedd adref a dywedodd Andrew nad oedd yn teimlo'n iawn. Pan ddywedodd y meddyg wrthym ei fod wedi cael stroc, roeddwn ni'n gwybod ar unwaith bod ein bywydau wedi newid. Heriau newydd i'r ddau ohonom. Swydd newydd ar ben fy hen swydd. Set newydd sbon o boenau. Sut fyddwn ni'n ymdopi? Doedd e ddim yn teimlo'n deg. Roeddwn ni wedi blin o'n lan ac yn ddig am bopeth. At o fo hyd yn oed. Ac roeddwn ni'n teimlo mor euog am deimlo felly. Doeddwn ni ddim yn gwybod ble i droi. Ond ar ôl dechrau anodd, dwi wedi dysgu llawer o bethau sydd wedi ein helpu i ymdopi. Mae'n iawn peidio bod yn iawn. Mae teimladau o ddicter, euogrwydd, gorbryder ac iselder yn normal. Dydw i ddim yn berson drwg am deimlo felly. Dwi wedi dod i dderbyn ei fod i gyd yn rhan o'r broses. Mae gofyn am help yn helpu. Mae llawer o gefnogaeth ar gael. Mae sgwrsio â phobl sy'n deall yn iawn wedi ei gwneud yn llawer haws ymdopi. Mae cymorth ymarferol ar gael. Cefais wybod y gallwn cael cefnogaeth drwy gael asesiad gofalwr. Ac efallai y byddaf yn gymwys i gael budd-dal, fel lwfans gofalwyr. Mae'r cymorth ychwanegol wedi rhoi'r lle i anadlu sydd ei angen arnaf i ofalu am Andrew. Mae ychydig fisoedd wedi mynd heibio ac rydym yn dechrau dod o hyd i'n traed. Nid yw bob amser yn hawdd, ond rwy'n gwybod ble i droi i ddod o hyd i gymorth os oes ei angen arnaf nawr. Dwi'n gwybod, nad ydw i ar fy mhen fy hun.